Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Takke isde caamoy baadak nan kaxisah tan toobu ke lennan ke nagasin daawuk sini masus nem sinayt lenu fiiruk mas casal ta bennu. Daagi mas casala ta bara sanattin taffeenani kin madixnaytu taffeena kinni abtih tanim maluktim maruuytuh duula tabba Ismail Cumar Gellih abbiya ke kinni. Caalam daag wagittah tanim mari Afrikaha barseena kinni akka hayyar genih inim caalam kin kiyani yaysih yana barseena. Daawuk daffakootuy arsih daagu maluktim maru sanattin taffeenani ki madixnaytu haddah kinni daffeenih yaninimi tama daffeena. Duula tabba Ismail Cumar Gellih gubaa kinni tekkeh tanimi daffakootu Maxamed Xumada kaaben. الرحيم. Sous la présidence du chef de l'État. Maluktim maru ta sanattin daffeenani ki madixnaytu daffeena kinni duula tabba Ismail Cumar Gellih gubaaka kinni yellenim tokkil afra malat kinni asaaku kinnu kiddi ebuuctenim naarsi mala tasxasemi. بسم الله الرحمن الرحيم. Sous la présidence du chef de l'État. Maluktim maru ta sanattin daffeenani ki madixnaytu daffeena kinni duula tabba Ismail Cumar Gellih gubaaka kinni yellenim tokkil afra malat kinni asaaku kinnu kiddi ebuuctenim naarsi mala tasxasemi taama xaagi wagittaamal akinni tuhaar xiikaadu bogutli agabuhu ruksat xaagi wagittaamal toh duma 14 ayyaam luksu genih narxal taway tuge xatiki 26 ayyaam kinni keenih yergenim tuhaar xii duma afrarsa kinni luksu genimi tawaya laxarsi akinni tama ruksat kinni allelonum. Laxarsi addata tonah kaadu ina tonah dalay micennah taynabe gide kinni tama madxaara xati kinni duula tabba Ismail Cumar Gellih kahemi toh bogutli agabuhu manu kulsa abaasisono aw kinni. Nammato mala tuga xatiki fonksina tahyan maraha taama madxa tukteena cusba gural abeenihi tohu ruksat ke taama raaciya wagittaamal akinni taama madxa tasxasemi illa xabu taama madxa wagittah tantiya akinni toh dalay konje illa yeme genih yanin kili toh madxala edda buluku bixilli akki korsa abeenimi asaaku kinnuk daffeena haddal. Toh fonksina tahyan agabu wagittaamal akinni madxa tonah dalay xaagida sugoonu duudaanah gide ekinni. Maluktim maru abtih tan daffeenak nammaytu hedda kinni elle tabinnu muyi tokkil kaadu maggu maluli agaara deeni hida yuseni daffakut Maxamed Xumada kaabennu. Question concerne un projet de loi portant ratification. Sidi xayto mala tasxasem toh Ethiopia baana kasbati, siragli kasbati xaagida wagittaamal ekinni. Ethiopia siragli kasbat baxsiisanan ta doometa madxat kinni buucteenimi toh gino gaddilino dadlisaana fukkaaco im tama himtona Ethiopia kadhatu duc kinni allelem. Tama kasbat hidisni abina tasisoonuna midhafnala taamittah tan maru arxat haanam akinni project kinni dukka kinni asaaku iyyenem. Toh inki Jibuuti ke Ethiopia fanala siragli kasbataytona bahwanah yani tuga xatiki mango firma kinni na midhafnal kinni kah atekkem. Afrahayto maraha tuga xatiki toh Ethiopia bahanah yani kasbata siragli kasbatona kaktab wayan makaftite kinni bugut kakarad wata ta makaftite kinni dukka kinni deyeni toh arxi galile ke tonah kaadila demerjok fan bahwanan kasbat kaktab wayan makaftite kinni edde dukka kinni toh madxat kinni dukka kinni iyyenem. Malukti mara kulla xabul tonah kaadu malukti abtih tan daffeenani kinni dukka kinni edde iyyenimiye. Toh arxi gino gaddilino ke tonah caawin malakayan Yunis Ali Gedi Gaana ke tonah kaadu Nigeria ka inata mandara racta Lagos ke Gaana ke tonah inata mandara Accra tabeya gufne kinni amo garak dukka kinni edde iyyem tokkil arxi siraglih aruuxa kinni gufne edda bemiye toh gufne edda xabeyana amo garak kinni dukka kinni edde iyyem. Afa xaagida sitolkabit malak Maxamud Cali Yusuf tuga xatiki Orobak inkitino ke Jibuuti fanal tekketa magoona akinni siyaasa magoona akinni amo garak dukka kinni kaadu iyyem. Baadala labha duurixi dalkal suduh gersaanah yanin nigixluhu yergeenih yanin ayruh cafayda kinni nirasul kaadu tekkeh tanima. Tama cafayda ummatta Cali kaytel kampiski kinni elle tekkeh tanima tama cafayda. Cafayda arxat hayte masusih tanimi caafiyat wazaaratta akinnihi toh caafiyat malaka Doktor Jaamac Cilmi Cukiye fuxatka keeni kinni. Afayda abbiteh tanimmi caafet malak kinnuku yitokkelma godisusah fakinne ette Ingilenih yaninimmi yituh caalamaka caafiyat taxrisah tandisoy uyumesil iriggihanah yanini dabboh caagidah taama gabat leh tana uyyami tuhukkal urri garay urri caagida ugittah tana UNICEF, UNISIDA tuhukkal PNUD, caalam bankih inkih kinne ette Ingilenih yaninima tama afaydah tugaaxatek yitokkel taama akak yussukut yanih yanin maraha kaadu gal baacisenih yaninimi labah duulih dalkaha inkitnuk baysaanam faddintah tuhlu sissikuk uktaanam faddintah yaanam kinni tonnaluku rasulu labah duulih dalka ammuk baysunuh arxat akah yanih yanin malam maknay ugittah tanimile kaadu walal kinne abenih yaninima tama afaydah addala yitokkel kaadu OMS awlayti sil carakabih yan yaaballe iyyemih OMS caalamal kaadu tama dalka bayyisuh abtah tan gexluto edde tani kinni iyyeh yanimi yakattuh kaadu ittaluk abitini rasul garisihanah yanini usugo fayliseh. Kaalih giltih tanim caafet malak Doktor Jaamac Cilmi Cukkiye kinnih usigimih addafkotu Intisaar Ibrahim gabbaaceli. Dabaaxay labah dooreh biyakah yeregenih yanin ayruh cafayda caalamalkah tikkittinnaha ni rasuluh kaadu tekkeh Maarsal 2024 tan ayruh cafayda gerseenim caafet malakah yan Doktor Jaamac Cilmi Cukkiye kinni tokkel yabtemi tokkel abeh yayyaaba ta sanatah labah dooreh biyakayi dabaaxa biyakal idhiggi haytaanaha biyakal saduhu gersaanah yanin gexlu kaaduna tohuk fayyate kinni iyyemo. Ta saakeh ayruh to biyakayi dabaaxa sinankak tabbidhu decitaankeyi tohi faddimmittah tan geysis ni ayyuntige amay tohu waajibi iyye. Tama biyakaka kaaduna aftabuho haystaanah tohukkal kaaduna fukkaaco kak elle abaanah yanin gurritte kaaduna tanihi tama biyakaka sinni waktaanahay edgileh yammari dawaawikak biya muhimmik tantiya kinni mit yaabe. Caalamala tama ayru elle mukkaaciseenimi tama biyak leh yammari duwaawi araxal biyankehi binaatanti garata buttam abe waanamal muggaacisen tama biyakaha tokkel kaaduna faddimmi ittah tanin kaaduna araxat kah tanihi tama biyaka waktihi kaaduna ka inki kabuku ka elle baysaanah yanin malake makkut kaaduna caalamkah yanihi yenalu ninnileka gambuku tama biyakaha geysisini ni rasuh attal abnahay. Islaamhay wakfi suget malaka Muumina Xasan galli maru araxat elle hayyi haytih tan innalaasa yanih yanne tawway ugittah tanim kinnihi sil carak kaadu Maaroko duuretih il carak kinni sultah tani iyyeh yanima gabooti xukuumatay tamahal kaadu ka awakliseh tanimi gabooti afaka Maarokulu awlaytuh enniyah yan Ibrahim Bile Ducaale yituh kalamette banni ikka suluytaha enniyah yana Idris Musa Axmed kinni tamahal ka awakliseh tanimi tama daffinah tugaxteki Afrikaha inkittinuhu malukti ede tengilih tana daffina kinni. Ka Yunis Cali Geddi isi taamaha madabala Afrikaha addala Ashuuri Malihi isi taamaha madabala caawi caagidi wagittah tanim kinni daffina elle abeh yanimi tokkeli kaalete middeh tan irga kinnuku oo tamaha tugaxteki turra sinnih tan caawiyi sarrimaani leh tani araxatahanah yaninima kinnihi yette yitaway inay tamman daruuriki derbaarule tanih tana barrittehi kooranki caawi araxatahanah yaninima kinni tamahala walal kenik elle iyukuluseh yanimi rasul kaadu kooran araxata akaha hanah yanin inna kinni. Tohuku gamadala daffina kinni tekkeh tanimi tama daffinah tugaxteki caawi caagida wagittah tanim kinni tokkeli henih yanini ittinne egeyyi taama gerso elle tama cuwaytah tani kinni tama keli yuyfukkunenih yaninima tamaha tugaxteki 1334 yana saaku araxat henih yanina ammaluuli tuhun kaadu abinata asisaanah yaninimi kinni tamahaka malake makkuyi tama daffinaha tugaxteki Maggu caraka edde angaluku yitoh tengel Europai binidi yitoh kal maggu disusa edde angaluku kinni tekkeh tanimi caawi caagidala arcateeni hinin itingeye kinni isili caraka tokkeli caawi wazaaratak tuditaade makkabi yabih yan yaabala iyyemih tasaaku caawi wazaarata tamah kaadu arcataytuh macar lukkaadu kah tani gecille kinni iyyeh yanimi maggu caraka ken cataytah tani disuseya taamumi kaadu kelluku abbahaytah tanih kulsali gadda kinni gacseh yanimi tamakkel abih yan yaabala. Itincikoh wazaarataha edda magguli caraka edde engeleeni hinin daffeena kinni iifukkuneeni hininimi tama daffeenaka baddaca Intisar Ibrahim habili. Itincikoh malaka daffeena carab disoh key gabcasa disoh fanalaha cittehi daffeena elle kulsimi Rabadan caagidata dommeh tanimit kinni boositeenimo. Sanatal caadak takkettan daffeena Rabadan taagah kinnihi tokkel kaaduna agatal tanih tan disosa key carab disosa lukuh macatayseh daffeena kinni kaaduna haysitem. Tannah tan daffeena kah takkemi inkih yasammeh yammaraha abaanam faddintah tan catootay cicbi geysiselle takkeh tan gurrut kinni agaaradeenimo. Gabadagoh yammara key yasammeh yammarah tu edde dicaanahay maaciddi cato keenih elle abaanah henin gurrute kinni tokkel arciseyni cabeenimo. Gabuti cukuumatay tusinnat koositaanamay tusinnih yammarah abaanah henin catoota key cundaaneytay bartewe hiyyah iddiga key barito ken geysisaanamih mala arcat dumak kinni haytemo. Itincikoh malaka carab eglali mecimabto tasa cato abtaha ayyunti caagidaha madabayi taama elle geddannih key wagittoh gereenihi tokkel sinni yuktubeh yammarih listi kinni bukatal yubleenimo. Is tokkel abteh ta yaabal tusinnal saduh abaanah yanin gecilo dibuk maaciddi meklat mataadayi kalaha cundaaneytay buraaril daffeya iskol bartewe barito fanke yayfukkuneenim kaaduna edde tanitte. Afrikaka cacuuri caagidi wagittah tanimi ye tirfi taama agabat lehtan edda irga kinni temeeteh tanima. Tama irga elle imeteenih yanin arcala tirfi wazaarataka tuditaade makkaabi Cali Daawud Cabdu kinni edde ungurweenih yaninima fiiruku. Tohuku gamadala daffeena kinni yabeenih yaninimi tama daffeenaha tugacatekki Afrikah inkittino arcata hayyahayteh tanna amalaya tohu Afrikaha baaruuraha fanala cacuuri malih tirfi ittaluk abbaasitaanah yaninim kinni tama malaka mah adafhaye tohummaya tawayah tugacte gabuti isil caraka to tirfihi taama akaadu racti baaruurannah abtuhu firma kinni hayteh tanimi to firmaya oggol elle taceh tani hayyahayte gamadal kinni tama irgaani rasuffanna yemeeteenih yaninimi tawayah tugacteki to tirfi caagida elle aboon waanah yanin inna kinni tirfi wazaaratak tuditaade makkaabi Cali Daawuduluk yubleenih yaninimi tama daffeenaha tugacteki tirfi wazaarataha madaba kinni elle ettekkeh tanima. Daawuk racteh tan edda kinni elle tabennamu yitohu inaytam mandarihi abbaha ennitah tanna Mer Faatuma Cawaale Cusmaana daffeena kinni abeteh tanima. Tama daffeenaha tugacatekki Sheeko Cummadala muggaciseenih yanin gitehi nadaafata wagittah tanime kinni tirfa beenittelih walal liha abeteh tanimi to nadaafataha tolle gersa aboon waanah yanin inna kinni agaaradeenih yaninima. Tama daffeena lihe abeteh tanimi tohitala taama leh tanna dukaa kinni tohummaya utilat lihe yanna ammara kinni daffeena lihi abteh tanimi tokkel inaytam mandarihi abba tama taama meeri dukaka soolaanaha tohuluktet lis taamitaanam kinni esserteh tanima. Tohummaya baarul kaadu cayrih tana asalaylih tan wasakalele kalaanah yaninimi guddaafay guraka migdah geddah tanih kaadu arax abaanah yaninim kinni tamaha kamalake makkoyi baaruyi inaytam mandar cara bahsiisaanah yaninim kinni Faatuma Cawaale Cusmaanay tokkel meerih ennitah tani abteh tan yaabal itteemihi tasaaku nadaafata caagidi abnaamih malay aracat linnuh nani ay fakkanuku maknay kak ay maacuku abinat asisennu kinni itteh tanimi toh kaadu tirfa benitte tohital enniyah yammari ken dukkak elle soola mal aysele kinni itteh tanim tamakkeli abteh tan yaabal. Daawuk ractih tan irdal tabbaniki tengele Eruppah irga timitih tan tuucrak amma ittih tan irga fuucat kaka tengele Eruppah afaka nirasulu awlaytuh enniyah yana Adam Kulash kak anuku kinni Kabuutiki kaadut wayyemeyteenih yaninimituh le cubuy elle abaanah yanin madab kinni. Tama madabih gufne tokkel disne ke taama elle geddah tan inna yablunuh kinni usunu gereenih yaninim tengele Eruppah irgah tugactiki Jarmanay, Beljiki, Isbaanay, Fayloont ke Polon afak inkih kinni yemeyteenih yaninimituh baaruh afaka nirasul tanih tan awlaytit kinni tama gufneh geddeh tanima tengele Eruppah afaka nirasul awlaytuh enniyah yan Adam Kulash abih yan yaabal iyyemih tasaaku tama hal kaadu taama kerso nabaluh nimeyte kinni iyyeh yanimi tama gufne abnih nanimituh taama elle geddah tan inna nubleh nanimi ruffuni hayta kinni iyyeh yanimi tama kella abih yan yaabal. Tuh koga madala kaalec giliteh tanimi tama gufneh kaawakliseh yana Uniyat Sacal kinnih usug iyyem aabbenu. Tuh kinni takki kah yemeyteenih iyyem sanat kidi garak sugteh tan taamayi tawayi amma raaceh geddam yubleenih taama kaaduna macuk geddah iyye. Espaanak cambalanah yanin duuye kinni tawayi warshat kaaduna tayyaarak gacan gidaha nanuninnih tokkel kaaduna mamaatak hadafat yabnine tekkeki casbo warshayi taama kaaduna elle geddanih waggittu kinni abnam casbo warsha kaaduna yamaatuwa sanati haddala tayyaarak kinni sugeleh iyyem Erupa kinni tamahak maalu uteceh iyyem taama kah taadigeninaha. Awlaytiti taama elle geddanake edde yanin furu kaaduna taama macuk geddam yubleenih tume cennal gedda yamaatuwa sanata naharsi agarraabi kinni tama casbo warshatata abennu iyyem. Kulli sanata cumdaaneyti fanala Gabuuti gaamicata massusah tana ardi calayli kinni abeenih yaninima tama calayliyu cumdaaneyti fana kinni elle takkeh tanima. Carsa arcata hayteh tanimi Gabuuti gaamicat kinnukuy tama carsal alacu 10 ke nammi haytuh adda kinni akah takkeh tanima. Carsatuy fukkuneh tanimi Gabuuti gaamicatih abbah enniyah yana Duktir Jaamac Maxammad Casan kinni. Tunnah kaadu fayatu tubbaritu ke cilmi gurantuh malaakih doggala mettibanni kasloytah yan Fahmi Axmad Maxammad kinni edde tenggeleh tanima calayli ke naharsi eddala furrayna kinni calaleteh tanimi 10 kilometri kinni usunna yirdeenih yaninima. Nammi haytuh eddala 10ki tokkel 9 kinni nammi haytuh eddah tirdeh tanimi 9 koona kilometri kinni calaleenih yaninima. Ella cabohu erkella leh yanna mari kaadu tama ardih carsat yenggeleenih usun eneki catufay koona kilometri kinni yirdeenih yaninima. Tama hal kaadu Gabuuti gaamicataka maggom kinnitet elle fayliseenih yaninimi tokkeli barseenah enniyah yan Yusuf Ballac kak aabbenu. Iyata university kala bedde enggele, kala kaaduna cumdaaneyta, yacni, jaamicat tenih yakke ke hinna kala kaaduna carabi madaaris bartah yan mari kaadu edde enggele. Tuh koga madala isa urbiseh yana cumdaaneytah kaadu tuh isumac kinni mekeleenih yaninima. Ardi calayli gamadala Gabuuti gaamicatal miciway akah massuysan innaha bar kaadu kassoona kinni massuyseenih yaninima. Tuh kassoonah adda kinni cumdaaneytay isa urbiseh yanih galtu elle mekeleenih yaninimi. Tuh isay urbiseheenih yaninih sumaca kinni kaa cuntay tuh kala urbiseheenih yaninim kinni keenih yaceenim. Semaine d'athlétisme, nous avons essayé de toucher à l'ensemble des activités athlétiques. Tama kel kaadu sile caraka barseeni abih yan yaabala tamah kaadu car macuku tekkehi tulle tayseh tan innal elle fannehnan innala arcata hayni kinni iyyeh yanima. Tuh gabatala Gabuuti gaamicatih sacala kinni yabteh tanimi Gabuuti gaamicatih sacala abih yan yaabala iyyemih tama calaylih tugacteki Gabuuti gaamicatah 10 ke nammi haytuh adday kulli wacdi massusa kinni iyyeh yanima. Tamaha tugacteki tasaa kaadu cumdaaneyti fanala isporniya keenih yaceenih yaninim kinnih barittonniya keenih cuku kinnih cumdaaneyta kaadu maggih edde enggelay tamannah tan cafaydudiki widrih maraacena kinni iyyeh yanima tama kel amu geraka abih yan yaabala. Rasi daagu kellah buttenimi Rabbi maysa daga kinnih yalli kah raxmataya rapas tehttenimi Cabdu Xasan Buuku kinni. Tamma Rabba yubbeeni ke gamadalanah arsi Malaaq Cabdulqaadir Kaamil Maxammad yagat miglisih abba Maxammad Cali Cummad yetuhukkal carway wahan gamsih Malaaq Muusa Maxammad Axmad yetuhumma yekaadu Caadam Malaaqah innihyan Muumin Xasan Barre rakakay dintuh maymuucih Malaaq Xammadu Maxammad Carraamisi ertedeh saquluti hawweene wakka kaadu chef de cabinet innihyan Maxammad Cabdulqaadir yetuhukkal nah arsi Malaaq kinnih madabakto d'État de Makkabi Naqiib Cabdallah Maxammad Kaamil yetuhumma yekaadu dekel préfet Maxammad Sheeko Xasan yekay kay Rabbih addunyak taysi aakira yaxay kak raaceh yamburah marah iimaan ke sabri yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caalam daagu fan kinni tabennamu daaguk cimbulsiini kah arxuk sugnennaha nah arsaddaha Afrikaha gattina lehyan barseenaya Keenyaha rasuku amma iyyeh yanili barseenaya caalamal inkih yayseh yani sumac kinni kah yeregeenih yaninima tamma barseenaha tugaxtekki Peter Tabishi kinni usugu dicsittah yanima. Keenyaka inaytam mandarak derbaaruy barrihtan arxa kinni baritto usugu elle abah yanima. Tamma barseeni isih biyak sugeh yan mashaharaka boolul baxara tabana urri baritto kinni kah axuk sugeh yanimi tuhu yassammeh yan urruhu baritto Covid raacaanamaka kinni tuhu kah abak sugeh yanima. Caalamala taway barittuhu inki yayseh yana barseenihi sumac kinni kah yeregeenih yaninima 2019 liggidahay tokkel usugu abeh yan yaabal iyyeemihi baritto kullinum aban faddintah kullinumku nasiibi yetuhu Covid raaci wa'nam faddinta kinni iyyeh yanimi Keenyah duulati habba Uhuru Kenyatta kaadu tokkel kaadu usug abeh yan taamalaka fayliseh. Abri daagi amma gidetnek yaade hadacaluk nan kaxsemi kursale gaddagi ay mece baray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.